Паянах ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министерствине малашне кам ертсе пырасси паллӑ пулчӗ. Сергей Павлова Александр Коршунов улӑштарӗ. Кандидатурӑна федераци ведомствинче ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн министр должноҫне йышӑнӗ вӑл. Александр Коршуновӑн ӗҫ биографийӗ 30 ҫул ытла ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Выльӑх фермисене оборудованипе тивӗҫтерекен предприяти пуҫлӑхӗ, ял хуҫалӑх министрсен пӗрремӗш ҫумӗ, Чӑваш Ен патшалӑх агрохими службин центрӗн ертӳҫи пулнӑ. Михаил Игнатьев ӑна ҫӗнӗ должноҫра ӑнӑҫу сунса халӑхӑн чи хаклӑ пуянлӑхне, ҫут ҫанталӑка упраса хӑварассишӗн тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗ.